hari igihe umuntu yizungurukaho umwaka ugashira uwundi ukaza igihe mu mazeho kirarangiye. Haleluya. Ibyizere aturyo jambo ry'Imana. Shalom, ndabaramukije, ndabifurije amahoro, ubuntu, ubwiza bw'Imana buganze ku buzima bwanyu. Turabakunda, turabashimira nyine muri mudukurikirana iminsi yose. Yesu abahezagire cyane gose. Yesu abaho umugisha mwinshi. Reka dusenge. Turagushimiye se umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Turagushimiye Mana. Watugiriye neza, twabyose birakunda. Turi bazima, izina ryawe rihabwa icubahiro. Ngwino uganiriza imitima y'umwe wese. Ubuntu bwawe bugaragare ku buzima bwacu. Urakoze mu izina rya Yesu. Amen. Bavandimwe, ndashima Imana ko muramudukurikirana. Haleluya. Ndashima Imana ko Imana yaduhaye. Hari ibintu shima Imana nkabingahe Imana yaduhaye. Imana yaduhaye Yesu. Twari dukeneye Yesu. Imana ishimwe ko yaduhaye Yesu. Imana ishimwe ko yaduhaye ijambo ryayo. Imana yahabwa icubahiro ko yaduhaye ijambo ryayo. Ijambo ryayo. Ijambo. Imana ishimwe ko yaduhaye impwemu yera. Imana ishimwe. Haleluya. Ku buzima yaduhaye bwo kuvyukaho. Izina ryayo rihabwa icubahiro. Reka ndabasangize verse nka zitatu ziri ku mutima wanje muri kino gitondo. Nasubiye kwiyumvira, nasubiye kumeditako zimbera zishasha. Haleluya. Hariko verse yanditse mu gitabo cyo kuvayo igice cya 12 umurongo wa 2. Haravuga ngo uku kwezi kuzobabera imfura y'andi mezi. Kuzobabere ukwezi kwa mbere mu mwaka. Iri jambo ndashaka ko ryambara umubiri ku buzima bwawe. Muri kuno kwezi kw'icenda. Iri jambo ryambara umubiri. Iri jambo vuga gusa ngo Mana, kuno kwezi kumbera imfura. Kukubera imfura muri byose. Kukubera imfura. Haleluya. Uku kwezi kw'icenda. Haleluya. Umwana amezi 9 mu nda akavuka. Uku kwezi hari ibintu wari utegereje kuva mu kwezi kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane, kwa gatanu, kwa gatandatu, kwindwi, ku munani. Muri uku kwezi kw'icenda kukubera imfura mu by'ukuri. Kukubera imfura. Amen. Kukubera imfura mu kwezi kw'icenda kukubera imfura. Oh, haleluya. Kuzobabera imfura mu yandi mezi. Ukwezi kuzobabera ukwezi kwa mbere mu mwaka. Kubabera imfura. Imfura. Igihe cyo kuvuka kw'amasezerano yawe ni muri kuno kwezi. Hari Imana yakubwiye itege. Aturabwira Imana ngo Mana, iri jambo rigomba kwambara umubiri ku buzima bwanje. Ndakeneye Mana, ndakeneye imfura mu by'ukuri. Kuno kwezi kw'icenda kumbera kwezi kw'imfura Mana. Haleluya. Kukubera imfura. Muri kuno munsi nyine Imana gusanze ubuntu bwayo. Kuri uyu munsi udasanzwe Imana gusuke ubuntu bwayo. Ubuntu budasanzwe bw'Imana bube ku buzima bwawe. Haleluya. Ubuntu budasanzwe bw'Imana bube ku buzima bwawe. Muri kuno kwezi, ukwezi kw'imfura. Ukwezi kw'imfura. Haleluya. Ukwezi kukubera ukwezi kw'imfura. Aha. Itangura 21 umurongo wa mbere haravuga ngo uhora wagendera Sara nkuko yavuze. Hari Imana yakubwiye uhora kugenderera nkuko yavuze. Haleluya. Uhora kugenderera nkuko yavuze. Uhora wagendera Sara nkuko yavuze. Hari Imana yakubwiye muri amezi 8 arenganye. Uhora kugendera mu kwezi kuno kwezi kw'icenda. Umwaka ushize ari cyo yakubwiye. Mu kuno kwezi kw'icenda kukubera ukwezi kwawe ko gusohorezwa amasezerano yawe. Uhora kugenderera Sara nkuko yavuze. Haleluya. Uhora kugenderera Sara nkuko yavuze. Haruko yavuze. Haruce mubwiye. Uhora kugenderere nawe kuko yakubwiye. Haleluya. Hari indirimbo igize iminsi ku mutima wanje ivuga ngo icyambere Imana ntizibesha. Icyakabiri gira imbabazi. Icya gatatu mu ijambo yivugiye ubwayo iri kurikirana imyaka 1000. Niko yanditse mu gitabo cya Zaburi wizikurikirana ijambo ryayo imyaka 1000. Oh, haleluya. Haleluya. Imana igendera Sara koko yavuze. Sara bamaze abamarayika bamaze kumweza isezerano ngo yaratwenze cyane. Baramaza Sara watwenze aravuga ngo ya abwira umugabo we imyaka yagiye sinokivyahe. Ariko ngo arizera. Haleluya. Ariyo jambo ryanditse mu gitabo cy'Abaroma 4:17 ngo ni Imana izizura ibyapfuye izayiti bitariho nk'ibiriho. Oh, haleluya. Sara ngo yizera ibitokwizigiwe. Haleluya.
uyu murongo wavuze ngo uhoraho agenderera Sara kuko yavuze. Uhoraho agenderera Sara kuko yavuze. Hari Imana yakubwiye witege kugendererwa nawe, witege kugendererwa, kandi amugirira kuko yamubariye, amugirira kuko yamubariye. Hari Imana yamubariye, hari icyo yari afise, hari isezerano yari afise, hari isezerano Imana yari yamuhaye. Haleluya! Iryo sezerano arigumaho, arizera, amugirira kuko yamubariye. Amen. Uhoraho akugirire nk'uko yakubariye. Hari icyo yakubariye, hari icyo yakubariye, uhoraho akugirire. Nasonye ijambo mu gatondo cyo mu gusubira mu byagezwe, igice cya mbere umurongo wa 6 aravuga ngo atuhoraho Imana yacu yatubariye ku Ihorebu. Haleluya! Ati igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije. Hari igihe umuntu amara ku musozi imyaka myinshi, amezi, umwaka, imyaka 2, imyaka 3, mu kwezi kw'icenda. Reka ndakwatira kuri no jambo, igihe umaze kuri uwo musozi kirahagije. Igihe umaze muri ayo marira kirahagije. Igihe umaze aho hantu kirahagije. Uku kwezi kw'icenda kukubera imfura, kukubera imfura. Semeni amen. Kukubere imfura. Haleluya! Kukubera imfura mu yandi mezi yose wabayeho. Bere data, igihe cyose uza witega. Hariho verse inkunda cyane muri Zaburi ya 130 murongo 5. Hava ngo nditeze umwami, ndakwiteze Mana. Mu kwezi kw'icenda ndakwiteze. Ni wowe niteze wenyine. Haleluya! Nditeze ku kwezi kw'icenda kuzombera kwezi kw'imfura. Ugiteze ku munsi ko muri kiganza cyawe cyiza gikora ku buzima bwanje. Igihe mumaze kuri uno musozi kirahagije. Hari igihe umuntu yizungurukaho umwaka ugashira, uwundi ukaza, igihe mumazeho kirarangiye. Haleluya! Ibyizere aturyo jambo ry'Imana. Naranezerewe nsonye umurongo wambereye musha mu kwezi kw'icenda. Haleluya! Kuvuga ngo ukuno kwezi kwera imfura, imfura. Haleluya! Uhoraho we, hari ivyo nasabye, hari ivyo nakubwiye. Samweli wa mbere igice cya mbere umurongo wa 26 aravuga ngo 26. Maze Hana aravuga ati umwami wanje, indahiro ni wewe nyene, erega ni jewe wa mugore nari mpagaze iruhande yawe. Mwami wanje nsaba uhoraho. Uyu mwana niwe nasaba kandi uhoraho yambaye icyo nasabye. Haleluya! Uyu mwana niwe nasabye kandi uhoraho yambaye icyo nasabye. Haleluya! Mu kwezi kw'icenda umwami aguheze Samweli wawe. Hariho Samweli ugize iminsi usaba, hariho Samweli ugize iminsi uduga rishiro, hari icyo ugize iminsi usaba ishiro, uhoraho akugirire neza. Uyu mwana Ana yaraduze ishiro, abwira Eli, aravuga ngo ni jewe wa mugore, ni jewe waruduga ishiro. Hari warasenze mu kwezi kw'icenda, ndakwifurije rino jambo. Samweli wawe avuke, Samweli wawe avuke. Isezerano orogize igihe kirekire urindiriye, umwami wacu akugirira ubuntu butangaje. Samweli wawe avuke. Ndagusengera avuga ngo ukwezi kw'icenda kukubera imfura, kukubera imfura, kukubere imfura. Amen. Kukubera imfura. Haleluya! Uronke imfura, kuba ukwezi kw'imfura mu buzima bwawe, kuba ukwezi kw'imfura mu bana bawe, kuba ukwezi kw'imfura mu byo ukora, kuba ukwezi kw'imfura mu gusenga kudasanzwe, mu kwegera Imana kudasanzwe, mu kubatashe ku Mana kudasanzwe. Haleluya! Kuno kwezi uziyuzuze n'umwami kurenza ikindi gihe cyose. Haleluya! Uziyuzuze n'umwami. Reka dangirize muri Yobu 22 mu gitabo cya Yobu 22. Haleluya! 22 umurongo wa 21. Enda rero niba wizuze nayo ubone kuba amahoro, uko niko uzobona amahirwe. Mu kwezi kw'icenda wiyuzuze n'umwami, kuno kwezi kw'imfura mu yandi mezi wiyuzuze n'umwami. Uku kwezi urindire ko Samweli avuka, ukomeze kwiyuzuza n'umwami, wiyuzuze n'umwami, niho uzobona amahirwe n'amahoro. Bene data, hirya ya Yesu nta mahoro ariho. Haleluya! Kwiyuzuza nawe niho hariho amahoro n'amahirwe. Haleluya! Ndakwingize wemere kwigishwa n'ibiva mu kanwa kayo, amajambo yayo uyabike mu mutima wawe. Haleluya! Mu kwezi kw'icenda amajambo y'umwami uyabike mu mutima wawe. Muri kuno kwezi kudasanzwe amajambo y'umwami uyabike mu mutima wawe. Ndakwingize wemere kwigishwa n'umwami. Yesu akuremera igitangaza, Yesu agwe Samweli wawe. Ndikudusenge. Mana, ukwezi kw'imfura twakwinjiyemo, ukwezi kudasanzwe, twari tumaze imyaka tuzunguruka mwami. Wavuze ngo igihe mwari mumaze kuri uyu musozi kirahagije. Iki ni igihe cyo kuvuka kwa Samweli wacu. Mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu, ijambo ryawe ribibwe mwami, rikurikirwe n'ibitangaza, rikurikirwe n'ibitangaza. Urakoze, icubahiro garukire mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen.